alaikum. Toi onoráre bout hotá ókkol di, yá hotá ókkol no diyum. Yá hotá hín ore kengori cúr banai hoibó de hotá hín onoráre diyum. Kiyólla hoilé hotá ókkol, bout hotá ókkol onoráre di. Acá gorí onorá bekkúne muke dari ki buli. Toi hotá hín ore hondilla gorí use goríbo de yá, hondilla gorí cúr banaibo de, yián onoráre hoiyum. Toi ki hotá buli hoilé, English ottu hotáre ki hoó? Sentence hoó. Toi lesson number óilde 29. Toi sentence, sentence or hotár babot anni. What is the meaning of sentence? Sentence or mani óilde ki? A sentence is a group of words which makes complete sense is called sentence. Sentence óilde uggwá group, group or hotá, group or hotá, zenne naki complete, furafuri gorí hotá bana. Sense óile ki? Buzé de héndilla. Buzár sáhos. Ekkán mesal hoi. Eçé leikké de ki buli hoilé, eggwá group or hotá, zenne naki furafuri buzá fán gorí ore endilla sáhos tamam buzi, buzá fán gorí bana hoduwa otóba leké de, yíane ki hoibo? Sentence. Toi hoilé sára mazé añára zai hé, e bout sentence ókkol ana giyé onorár hañsé. Toi hoilé sára mazé onorár uggwá mesal di. Toi onokkán hotá hoór. Going. Going hoilé ki? Hono mani nai, zair. Hoçé zodde? Hono thíkana sára. Yián ekkán hotá no óiyo. Añí zair. Añí no diyére. Bana zair hoiyé de, hoçé zair. Toi ibá uggwá hotá no óiyo. Toi hotá mane hoilé, hotá hoilé hondilla, I am going to school. I am going to school hoilé añí eskulot zaidde. Yián ki óiye? Sentence óiye. Furafuri sáhos tahám buzá, sáhos asé buzibálla. Toi going hoilé ká? Going hoibálla, going hoilé buzibálla sáhos nai. Kiyólla hoilé ekkán hotá de, hoçé zor tui hoi no faro, hoçé zadde. Toi ehón zodi tui hoó de, I am going to school, yián hotá óiye, yián furafuri sáhos óiye buzibálla. Toi yiáne ki hoibo? Yiáne ki hoibo? Complete sense hoibo. Híbare ki hoibo? Sentence. Sentence óile hotá, ibá furafuri hotá, buzibálla hotá, sáhosor hotá óiye ibá. Toi dui lombor mazé, I am very poor to study. Mani, añí bicí komzur fonná foribálla, foribálla añí bicí komzur. En hoilé faribá, read. Read hoilé ki? Ze hono kissú ekkán foro. Añí hoóde bicí komzur forar mazé. Ibá ki óiye? Sentence óiye. Toi aró hotá onorá mesal ókkol bout bicí gorí di buzá fán. I was a teacher in high school. Mani, añí uggwá high school or mazé uggwá ustad accílam. High school or mazé uggwá añí ustad accílam, yiáno age accíla de. Yiáne ki hoibo? Sentence. Toi zenne niki cúr banai hoiba, híbare ki hoibo? Complete sentence hoibo. Te arekkán hoi. Today is very heat. Hán hoilé ki óiye? Aijja hoóde bicí gorom. Aijja, today hoilé aijja, aijja hoilé bicí gorom, aijja bicí gorom, héndilla aijja. Toi inore ki hoibo? Ín beggín onorare ehón lekí diyé, eçé leká di diyé ine. Ei hínore hoibo de sentence. Toi aró hotá nela faiba onora. Mom, mom hoilé fariba. Otóba mummy. Mummy hoilé ador gorí dahé de mummy. Mom hoilé ador gorí dahé. Hodún no hoiya? Mother. Mother hoilé ma. Toi ma hoilé ma. Toi eçé beggín hotá ekkán fosón goré de honnán hoilé, yáni nizor mare dahé, yáni ador gorí dahé de, yáni ekkán fosón, fosón hotá. Toi mother, mother hoilé yían ekkán eri diya hotá dikká. Hodún maincé usar goré. Where is your mother? Mani, tuáñr ma hoçé? Toi acá gorí onora buzí faijjó. Arekká mazé sentence, bodhole sentence asé, ei sentence or babote hoiyum. Onorare cúkuriya, añár video sai de híyanolla. Toi onora subscribe goriba, subscribe goitto tiya no laibo, hono kessú no laibo, lal button gori diba, dabaile óibo. Toi subscribe goille onar hañsé añí zedún video fathai YouTube mazé onar hañsé zaiyóre notification hoóde, ei notification híba tuáñr phone mazé zaibo, phone mazé zaile motto bana one híba click goríyore ei video sai fariba. Toi onora future lla bála óibo.